Awle, Jesu sungah ka sanggamte aw, tuni-in i thuak khak haksatna gik kisa mahmah ciat hi. Ei a bek kan a a gik zong om tuan lo dingin ah kingaihsun thei hi. Mite haksatna thuaknate i etsak tak ciangin, amau a bel tua dan tua dan hi ven, kei a pen tua dan hi phadeuh ven ci-in ah, ei a pen a lian penpen in ah kingaihsun den hi. Ahi zongin maw, tuni in ah thathak i lak khop dingin ah, Cherlin i zi i a thupitna le a kammalte lungngaihsun khawm ding hi hang. Cherlin i zi in ah a pasal pen i theihsa hi maw, taguai, a kikap lum ahi ve. Pasian nasepna sung panin ah a kikap lum hi in ah, hun lopi khat in ah hong nusia ahi hi. Ahi hang a zi i kammal le a thugente nak thupi lua hi ven. Ngaihsun ni maw? Hih a thugen pen ahih leh a pasal a sih khit a kivui nadinga hall lianpi mai-ah a zi in ah thu a genna ahi hi. Hih tengah hong paikhawm mi khempeuh Jesu Khrist min tawh na khut uh kong len hi. Jesu Khrist min tawh kong muak hi, ci hi. Hih tengah ka gennop pakhat in ah, ei Zomite le i pasal a sih ciang thugen in i ding thei mah diam? Kap in i nitum diam? I zi a sih ciangin thugen thei loin nainena khawngin lamlai khawngah i thallup beubau kha hiam? Sihna bel i tuak ciat ding hi a, thuak dan lak dan pen i siam sawm mahmah ding ahi hi. Tua mah bangin ah sihna limlim ah a dah lo kuamah om lo a, ahi hang a thuak siamte pen mi hampha ahi uh hi. Hih tengah Cherlin i zi in ah thu a genna banzom suk le hang, Cherlin pen kiging khol ngei khol lo a thugen a uk mahmah khat ahi hi, ci hi. Khatvei mipi mai-ah thugen dingin ah kisawl a, mipi mai-ah thu hong gen hi. Tua mipi mai-ah thu hong gen takteh bang thu hong gen mawk hiam cih leh, hia om ing, Topa kei hong zang in, cih pen a sermon ahi hi. Thugen zong ama tawk in ah a siam lo hangin ah lungsim takpi tawh a gen ahih manin ah thupi ka sa mahmah hi. Tua bangin ah thugen a man khit takteh ka kiangah hong tu in ah, ken bang na gen ka hiam cih leh, bang hangin ah hih bangin ah thu, thu manpha taktak mai a gen dingin ah kei hong gen khol lo na hiam, ka na ci hi. Bang hang hiam cih leh, Topa aw, hih tengah om ing, kei hong zang in, ci-a thu na gen lian pen na kammal tungah Pasian om in, na kammal tungtawn Pasian in nang tungah na hong sem ding a, Pasian in zong nang hong zang taktak ding a, ahi hang tua ciang bek hi lo in ah, hia om ing Topa, kei hong zong in, kei hong zang in, mite a dingin a khuavak a tangsak ding lungdamna thu a gen ding, cih manin kidona sungah a kilut cihna hi ta hi. Pasian lamah i pan leh i langah Satan hong pah cihna hi mawk ahih manin ah, hih bang thu na gen ding pen nong zaksak masak ding kilawm ka sa hi, ci-in ah ka na gen hi. Tua bangmah in ah ka gen nop in ah, Pasian a dinga a kizang ngiat, a kipia ngiat khangthakte i paizia khempeuh pen hoih lo gai sam lo napi-in, biakna lai-ah a paidan uh pen man ka sa het kei hi, ci-in ah tua pen genpih in ah, gen in ah, a lungsim khempeuh tawh Pasian na zong sem takpi hi. Tua bangmah in ah Pasian na tua dan in ah hong sep tak ciangin ah, ze-etna pen kithuak toto ding cih pen ka theihsa hi limlim hi. Zan khat ka mumang in ah, thu lamdang mahmah ka mang mat a, ka lawmpa i biang ci ding hiam maw, pang ci ding hiam maw, tua lamah ka et leh mulkang khat na na po veuvau hi. Tua le hih pen lamdang si e, nidangin lah ka mu ngei kei a ka ci hi. Tua ciangin ah a muk ka et leuleu ciangin hong nuihsan seusau hi. Hih pen ka mumang a ka muh hi a, ka lawmpa tungah zong gen lo hi. Bang thu hong piang mawk peuhmah tam maw ci-in ah ka ngaihsut den khat zong ahi hi. Tu-in ah hong tangtung ahi ve le maw? A bianga mulkang khat pen tua thau tawh kikah nading hang na na hi mawk in ah, a muk a a nui seusau ka muh pen siavuante kiangah ka lawmpa hih bang a tuak takteh ka dot leh, a na a phawk man diam ka cih leh a phawk man kenteh ci-in ah, na sa het lo sa in ah nuam takin ah Topa Pasian kiangah a na pai ahihna thu ka zakna hang ding, lungnuam taka maitai taka a na pai ding cih pen ka mumang in ah a mukhol ka na hi mawk hi. Tua mah bangin ah na khempeuh in ah omzia, a hang, hong kihilkholhna cih bangin ah na nei dimdiam hi. Tu-in ahih leh Pasian adingin ah a nuntakna pia ta a, Pasian adingin ah a nuntak sung buppi a zat mah bangin tu-in amah a it mahmah, aman zong a it mahmah Pasian kiangah amah ciah ta hi. Hih hangin ah i gam sungah ka et ciangin, i gam sungah ka lawmpa pen gam a buaisak lamah pang het lo a, kumpite a nawngkaisak lamah pang het lo a, tu-in ah amah hih bangin ah hong nusiatna hangin ah mi tampi tak biakinn a pai zo lote in biakinn pai zawhna in nei uh a, Lai Siangtho a sim thei nai lo, a sim zo nai lote in Lai Siangtho sim zawhna in nei a, Pasian thu a na kin lo, a na awlmawh lote in ah tu-in ah Pasian thu kinin awlmawh mahmah ta uh hi cih ka zak manin ah nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi. Ka lawmpa pen hun lopi in ah hong nusia hi cih i theih ciat hi. Ahi hang amah tawh kisai-in ahih leh a biak Pasian kiangah ciah dingin ah nisim naisim in ah a kigingkholsa den in ah a om khat ahi hi. Bang hanga hih gen thei ka hiam cih leh, a zinzin Pasian nasem a a tai kawikawi khat ahi hi. Ahi hangin ah a tuntunna mun panin ah hong ho tangtang in ah kei le a ta hong ho den hi. Bang gen zel hiam cih leh, na haksa uh hiam? Koi danin nung om nai vuam? Tuni bang hih na hiam cih bangin ah hong kin mahmah in ah, hong ngai mahmah in ah hong ho den hi. Ka deih teng uh le ka vai teng uh ka kikup khit uh ciangin ah a na nung penpen ah bang gen hiam cih leh, lawm aw, ngaihno aw, nang lungkim theih penpen dingin ah nuntak ut mahmah ing. Lungkimsak zong kong sawm penpen hi, hong ci den hi. Tua bangmah in ah ken zong hong ciah ciangin ah hoihtak mah in ah a vante sangin a lungkim theih penpen dingin ah ka na ho den hi. Nupa ki-it mahmah khat ka hi uh a, hih bangin ah hun lo takin ah hong paisan pen mihing hihna panin na bel ka sa mahmah hi. Tua hi mah bangin ah hih tengah amau innkuan nupa sung a genna kong behlap nop pakin ah, ute naute aw, nang tu-in ah na zi, na ta na lungkimsak sawm bek hiam? Na pasal a lungkim theih penpen dingin a ho na sawm kha bek hiam? Tua khat message khat hong pia nuam ing. Amah i genna banzom kik ni. Amah in ah bang ci hiam cih leh, hih takah hong paikhawm mipite aw, na zi uh it mahmah unla, a lungkim theih penpen dingin ah bawl un. Na pasalte uh it bawl mahmah unla, a lungkim theih penpen ding bawl un. Bang hang hiam cih leh, na zi pen na gal hi lo hi. Na pasal pen na gal hi lo hi. Na gal hi lo limlim ahih manin, hoih takin ah it bawl in. Nang hong huh ding le thusim khempeuh hong impih ding, na kitangsapna khempeuh hong huh ding na zi, na pasal hi. Zi a nei lai, pasal a nei laite in ah na it mahmah un, ci-in zong hanthawnna gen hi. Thupi mahmah hi. Tua banah ka pasal a kap lungpa pen Jesu in ah a gengen, migilote nang tungah hong mawhte maisak un, ci-in ah hong vaikhak tangtang mah bangin, tuni tu hun a kipanin ah ka pasal a kap lumpa zong ka maisak ta hi, ci-in ah gen mawk hi. Thupi mahmah hi. Hih pen ka pasal in zong hong thukimpih in cin, amah mah in zong a maisak ding ka um hi, ci hi. Tua banah Jesu mahmah in zong, nang hong itte bek na it a, na galte na it zawh kei leh lamdang lo hi. Migilote zong amau le amau mah ki-it thei lua hi. Tua ahih manin ah ei hong itte it ding hang a, ei hong huate i galte zong i it siam ding a kisam ahi hi, ci-in ah mi tampite tungah hanthotna gen hi. Tua bangmah in ka pasal in zong hih bangin ah a thuakna khempeuh pen a gen kik thei-in a dam kik bang hi leh zong maisak ding ahih manin ken zong ka maisak hi, ci ahih manin ah thupi sa mahmah ing. Tua ahih manin ah ute naute, i galte i maisak thei mah hiam? Ei hong paktate lawmin kibawl thei a, tua pen mi khempeuh i zia hi lel hi. Migilo i cihte in zong lawm mah na nei a, amau le amau a pen ki-it mahmah lel uh hi. Ahi hangin tuate sangin ah them bang itna i khahkhiat ding i biak Jesu in ah hong deih na hi mawk hi. Tua ahih manin ah i galte it ding, thupha tawh thuk kik ding, ei hong bawlsiate samsiat mai lo in ah thupha tawh thuk dingin ah i biak Topa in ah hong deih na hi gige mawk hi. Tuni-in ka pasal tawh ka omkhopna uh a mabante kizom thei nawn lo ding hi mah ta se leh, a kizom thei ding khat om a, tua in ka pasal i sawm pen kei sawm hi a, ka pasal i vaihawm pen kei vaihawm hong hi ta a. Tua ahih manin ah ka pasal in hong muangin, Pasian in hong muangin, hih dinmun ah hong dingsak ahih manin ka pasal i maban khempeuh ka zom ding a, ama sep zah sangin ah a zah sawmin a picing zaw dingin ah ka hanciam ding hi, ci mawk hi. Amen. Zomite aw, zite aw, numeite aw, pasalte aw, i pasal hih bangin ah a om lo dingin tuat lehang, i pasal maban i zom mah ding hiam? Hih takah i gengen ahi Charlene i zi thupi mahmah hi. Numei hoih mahmah hi. Ahih kei leh zi hoih mahmah khat hi. A thupi mahmah khat cih ciang bek hi lo in ah, a thupi taktak ahi hi. Tua ahih manin Jesu deih bangin gamta in kampau a i nuntak ciat ding kisam mahmah hi. Jesu deih bangin ah i gamtat lohna, i kampau lohna le i nuntak lohna tam lua mahmah ta hi. Tua ahih manin tuni-in i nuntakna tawh Topa thute gen ni. I nuntakna tawh Khristian i hihnate kilangsak ni. Jesu zumpih duaiduai lo-in ah, Jesu adingin ah hangsan takin ah a nungta ngam, Jesu thute a gen ngam mimal kim ahi ciat dingin ah Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia ciat ta hen.